vei keda na bogi nikua. Keitou na dua tiko na itukuni vei keda, e? Ia. Ena va tiko qo, tukuni! Na cava ni dau kaya? We. Vutale. Tukuni! Tikotiko kina e dua na yalewa kalou. E kainaki ni yalewa oqo e dua na tama ni yalewa vakaitamera. Na yacana o Dimailagi. E vakaitikotiko ena dua na delana. E dua tiko na nona ketekete o Dimailagi. Ia sa bau dua na tama ni ketekete vakaitamera tale ga. Ni dau lako tu, e dau dreketa tu ga na nona ketekete qo. Dau nona cakacaka veisiga na vaqaqara gone me kania. E dau digi ira na gone munemuneke qai urouro vinaka. Ni sa dau toboka rawa e dua, e tawana sara i loma ni nona ketekete, dreketa i nona ititoko, e tikotiko, lai riri sara. Ni bera ni dau lai vakasasa, sa dau tokara rawa tu na kena wai. Na kuro ni kena e dua na tamani kuro vakasucuna vakaitamera tale ga. E dau utura vinaka sara tu na buka ni kuro wai levu oya, sa qai dau lako. Ni qai lesu yani ena yakavi, sa dau kerekere vinaka tu na wai ni kena. Na kerekere ni wai qo, e qai dau lalata tu na veikau taucoko ya na kena rorogo, ni sa kuro vakaitamera mada ga. Ni qai dau yaco yani, balati sara na gone sa toboka mai loma ni koro, sa qai mai waraka toka yani me buta. Ke qoqolou se kaikaila ena domobula na gone, sega, sega sara ni bau via milamila kina, se bau raikivi mada ga. Dua gona na siga, sa veinaki e rua na gone yalewa, o Alena kei Volau. A kaya o Volau. Alena, daru lako mada lai basu nodaru bawara mai na vanua ra sobi tu kina na quwawa dreu. Sa dromodromo wale ga na veiquwawa ya. Sauma sara mai o Alena. O, sa vinaka. Daru lako. Ia, waraki au mada ga vakalailai, e? Meu ciciva tale mada i vale na noqu ketekete. Au na totolo tale mai. Ciciva o Alena na nona ketekete, ni qai lesu mai sa dreketa rawa toka yani o Volau na nona. Rau sa qai mai lako yani. Taro sara o Alena. Ae, e daru lai basu bawara sara i vei? Sauma sara o Volau. Daru lako ga i Kadakada Kalokalo. I vei? Taro ena domobula o Alena. Sa rui mani yawa na vanua oqori. E sa voleka sara tale ga yani na itikotiko nei Dimailagi. O sa kila? A kaya tale o Volau. Oi, o rerevaka. Na cava o rerevaka kina? Kila ya ra dreu vinaka sara tu ga na veiquwawa lelevu vaka tu na iqumu ni ligaqu qo. Daru na lako kina daru kolova e rua na manumanu, dua ga na ikolo. Sa rawa nodaru bawara, daru qai tau kedaru quwawa lelevu, qai dreu vinaka, daru lako. Rau sa qai mai gole yani, e tadodo vinaka sara na nodrau veitalanoa. E vuqa na kauvuata rau donuya me vaka na jaina, na kavika, na tarawau, na moli kei na vuqa tale. Rau kabata, rau kania, rau sa mani vakawelei sara ga kina vakalevu. E rau sa sivia tale ga na vanua e rau a nanuma me rau lako kina. A kidacala na yalodrau, rau tu vakadua ni rau sa rogoca e dua na ka sa vakere tiko mai. Sega tale ni vakatara tutu na lomadrau ni rau kila e rau sa volekata sara ga yani na gauna oya na itikotiko nei Dimailagi. Mudu vakasauri na veitalanoa kei na veidredrevaki. Rau tu sara ga vakadua, rau mai veiwadravi balavu tu yani. Sa ca vei rau na veivu ni quwawa era sobi tu oya e matadrau. Sa sautaninini na yavadrau, vulaci na matadrau na levu ni nodrau rere. E rau kila ni vakere rau rogoca ya, e sa kerekere sara ga ni kurowai nei Dimailagi. Rau via cici me rau dro, sa sega ni rawa, sa sega ni cavuta rawa na yavadrau. Rau via kaila, sa sega ni rogo rawa na domodrau. Rau sa mai tu ga yani e kea me vaka sa dregati tu na yavadrau. Rau qai mai sautaninini ni kaya tu. Ena gauna vata oya, a dabedabe toka kina o Dimailagi e nona delana. A vakacegu toka ena levu ni wawale ni yagona, ni sega mada ga ni bau kune e dua na kena gone ena siga taucoko ya. Nona dabe sara ga ni via kila se o cei e veitalanoa tiko, dede ga vakalailai, sa raici rau sara na veitau. Mani kaya lotu yani. U, sa rawa sara ga e ke na qau ivakayakavi. Sa qai dreke nona ketekete, qai mai siro yani. Ia o rau na veitau o Volau kei Alena, e rau sa wavu tu ga. Sa sega ni rawa na cavuikalawa ena levu ni nodrau rere. Quru veibati na batidrau, sa vovoleka ga me oti na nodrau icegu ena levu ni domobula. Ni kivi yani e yasana e mawi o Volau, e raici Dimailagi sara ga ni sa vakasigebati toka mai. Bala! Vaka ga e vakaukauwataki ena dua na kaukauwa levu ni sa tabaka e dua na vakare kaila levu, kei na nona sa laiva e dua na cici bula. Liu toka ga o Volau, i dakuna yani o Alena, ni rau sa katuba e kea e dua na cici ni domobula, kei na nodrau sa qoqolou yarayara vata yani. Sa kolotaki vakaca na nodrau ketekete ni rau sa saga bula na veitau oqo. O yalewa Kalou sa yavayavana sara tiko ga yani, e muri na nona sa cemuri rau tiko yani, qai kaya tiko mai. Ia, drau cula tubamu drau sara mo drau vuka. Drau dro i vei se vuni tale i vei, au na toboki kemudrau ga. Drau sa na lewe ni noqu kuro edaidai. Ni rau rogoca na nona vosa oya, rau sa qai veicakayaka ga na totolo ni yavadrau. Ia e seva gona ni sa rui yalewa vakaitamera o Domoilagi. E kalawa ga vakavica sa toboki rau. A tuiraki rau cake na ludrau, qai sosomaki rau nona ketekete, rau moqe, rau teke, rau kaila, sa sega ga. Rau sa qai mai davo koto yani vakamalua, rau tagi wacegucegu koto me rau vakarorogo cabolo. Sega sara ni bau kauwaitaka na veika rau sa cakava na gone oqo na nodrau domobula o Dimailagi. Dreke ga nona ketekete, sa qai mai yavayavana yani nona delana. A sa vakariri gona me rau sa lai riri na ivakatawa ni nona ketekete, ni sa walokai, ni sega ni se bau kana na siga taucoko ya. Nona waguguma oya, qai sega ni raica e dua na tama ni vatu levu e koto e vanua e muri tiko yani, qai tacaqe kina. Bala, vaka e tau i ra e dua na taga niu vakaitamera ni sa caroba i ra. E rau qai caula mai tuba na lewe ni nona ketekete o Alena kei Volau. Ni rau tau ga mai vaqo i tuba, sega tale ni rau wawa, sa yavayavandrau sara ga ni rau sa gutuwa lesu na koro. Sega tale ni rau raivuki, sa nodrau igu vakadua sara la. Ena tacaqe ga oya ni Dimailagi, qai qewa vuki sara kina na yavana. Ni via tu cake me bai cemuri rau, sa sega ni rawa. Mani vakasequruquru bati ga, kiso vakamalua, mai levena e dua na tama ni moce ena malumalumu levu ni yagona, ni sega tu ni kana, qai kuria na vutu kaukauwa ni yavana. O rau o Alena kei Volau, nodrau cici ga oya, rau qai lai cegu sara ena koro. Rau yaco ga yani, rau tukutuku sara vei rau na dui tamadrau. Rau sa qai vakasoqoni ira kece na tagane na koro me ra lai vakamatei Dimailagi. Era kila ni na sega tale ni rawa me dua na gone me lako vakaveitalia tu ena loma ni veikau ni bula tiko na yalewa Kalou sevaki oya. Ra sa qai mai cola moto yani na itikotiko ni Dimailagi, ra toso lo. Sega na veitalanoa, ni ra ketena voli na leqa a voleka ni yaco na siga oya. Ni ra se tu yawa yani, sa ra rogoca rawa na kerekere ni wai. Ni sa toro voleka ni delana, ra sa qai raica na tama ni kuro vakasucuna levu oya, na kena buka a se caucaudre vinaka tu ga. Ra raici Dimailagi ni davo koto ena dua na yasana, qiqi koto na nona ketekete vakaitamera i yasana dua. Ra sa qai tu vakadua me ra veivosakitaka na ka me ra cakava. Era sa qai qoqoco drau ni kau kei na kau madua kece e kune rawa i kea. Ra sa qai binia, wavoliti Dimailagi sara me yacova ni sa rai cake. Sa sega ni kune Dimailagi, ia totolotolo e tagitagi ga na nona ikedru. Sega sara ni bau vakila na veika sa caka wavoliti koya tiko. Tutugi sara mai e dua na sasa madu, sa qai tutu sara na veika madu sa bini tu oya. Sa dua tani na vakadomobula ni caudre ni buka kei na kena katakata. Mocemoce koto o Dimailagi. Sa vakila na katakata warumisa ni buka. Yadra cecekala mai. Raica na vakadomobula ni yameyame ni buka. Sa gaga na matana ni sa curumi kubou. Ni via tu cake me dro, sa sega ni rawa ni sa qai wavuki tu mada ga na yavana. Sa qai mai soravani e dua na tama ni qolou. E yanayanata na veikau taucoko ya na domona. Sa kila ni sa sega tale ni dua na ka e cakava rawa. Sa qai mai davo koto yani vakamalua. E yacova sara na gauna e sa yacovi koya yani kina na yameyame ni buka. Rau sa qai mai kama yavu yani kei na nona ketekete vakaitamera dau vakamareqeti. Ni qai boko na buka, sa sega tale ni kune e dua na tiki dimailagi ki na nona ketekete. Na nona kuro vakaitamera sa davo koto ga, ia sa katiki rua tu. Ni ra raica na lewe ni koro na veika oqo, ra sa qai vakadinadinataka ni sa oti vei Dimailagi vakaitamera na nona ketekete vakaitamera kei na nona kuro vakaitamera. Ra sa qai lesu tale na koro ena marau kei na vakacegu, ni ra kila ni sa sega ni dua tale na ka me rerevaki ena nodra lai kekeli se tataraure veikau na luvedra. Yaco toka i kea na imatai ni noda itukuni ena bogi nikua. Dua mada vei keda na kena talo, vinaka vakalevu. Na qai dua tale tukuni oti qo ragone, vinaka vakalevu.